Ene free ase manu khan. Etu guys, ami khan light mix wala lote pongji na ase. Pura jaga, eman jaga bhal ase. Etu jaga manu eneka sob thaka laga ase, sabi ami khan pra. Design alag alag ase toh. Yate pra pura round kurina sai. Raja toh kun hoy na? Hoilebi rani toh. Hello guys, welcome back to my channel. Aaj ka video thoda alag hone wala hai, alag sa, alag ekta ase toh. Bosti la vlog banai banai thaki na, etia toh Mokokchung town phale pongji na ase toh, etu laga olop dikhai dibo apni khan ke bi. Town phale jabole ase, tai jai na etu phale moikhan views khan dikhai dibo toh, sai thakibi. Chalo. To guys, etia moikhan town te pongji na ase, to etu Sangtam la ward koa to etia first pongji na ase. To yate pra jai kena pura town views khan pura dikhai dibo. Etu Phom church laga ase, apni khan sai thakibi. Ephale jai ase. Etu ase Mokokchung town pura views saile eman sundor, jaga bi bhal, beautiful ase ekdum. Wow, saile na. Aro uphale Mother Church dikhi ase, aro pura town upor pra saise koile na dikhi ase. Eman sundor jaga ase, apni khan sai lobi. Aro etia park te ahi ase, park, Mokokchung park tu etu ase, to ghas khan bi rakhi na ase, manu khan bi uthi jai ase. Eman sundor sundor jaga tu eneka ase de, to apni khan sai lobi. Opor phale jaise koile Singsong na ki koi etu khan bi ase, yate manu khelibo laga jaga, eman sundor jaga bhal ase. Manu eman visit kure yate. Manu khan bishi ahina video khan bi shooting kuri, video bi loi, to eman jaga sundor bhal, bishi bhal ase, ekdum safa safi na, cleanliness city ase to. Opor te bi ekta ghor ekta ase, manu khan bi bohina ase opor te, jaina wave kuri ase na. Aro etu manu khan bohina khila laga jaga, eman sundor jaga ase de, bhal ase. Etu tu koile Mokokchung town te ene dangor laga tu nohoi de, hoile bi ene free ase, manu khan eku tax sex naloi, free entry ase. To manu khan ene aha jawa kurina visit kuri, khila khan ene ena bohi to free jaga ase, apni khan bi visit kuribo pare. To bhal ase, etu house ekta ase, rest house na. To guys, apni khan like, share and please comments and subscribe bi napahoribi de koina etu bi janai di ase. Etia to chana mix wala lote pongji na ase, number one ase etu chana mix Mokokchung town la na. To olop chal kurina khai kena berabo ami khan bi. Chalo, olop loina berabo. Dikhai dibo ase to. Olop rasta dikhai le sob manu ahi jabo to polai. Etu dikhi. Bazar te bhal bhal na. Bhal ase mita. Etu ta para je kon ko. Ya pana. To, oh, niche phale ase town khan, to yate phale pongji na moi town te theng pra jata. Aro etu khan toh dukan laga line ase, pura one by one moi pra apni khan kena dikhai dibo. To dukan la main town shopping complex laga te jai ase. Etu tu koile apni khan confuse nakhabi ki etu moi ekbar etu ghor chuli ase na, etu nachula age te moi etu laga video loa le rakha laga ase. To etu etia upload kura laga ase. To etu kali porsu chula laga jaga te ase, main shopping complex, MMC shopping complex koi etu khan ke. Etia moikhan opor phale ase, to second floor to niche te ase. Pura jaga, eman jaga bhal ase. Etu jaga te thake bazar, Wednesday bazar bi pura etu jaga ase. Aro etu jaga para sob yate pai, Mokokchung town te ena pai thaka laga ase, saman ki ki khan na. To ajikali chuli na sob etu bia hoi jai na ki khan kuri na thaka para ase to. Yate saman eneka sob thaka laga ase, sabi apni khan para. Eman bishi thaka laga ase. To etu khan toh pura kitchen laga store ase. Yate thali khan, dikchi, cup khan, ki ki laga na design alag alag na, eman sundor sundor jaga bishi ase to apni khan para bi sai sabi, eman bishi thaka laga ase de to. Bishi bhal ase. Aro side te eneka kapra sapra laga na alag alag, alag alag jaga te eneka bishi kiba kurina ase, taikhan khuli na ase na, alag alag room te. Etia toh niche laga floor te ahi ase toh, yate para pura round kurina sai sabo ekbar. Enika ase pura round kuri saise koile na eman sundor jaga thaka la ase etu. To etu chuli kena kiman mon bikhai thakibo to. Sai sabi pura jaga bi bhal saman second floor niche last floor te na moikhan ahina ase to. Etia phale jai kena aste aste para jai kena bahar phale ulai sabo. To bahar phale kenika ase apni khan para bi sai sabi. Ahibi, yate phale jabo. Ena bahar phale ulaise koile toh pura bahar te bi enika ase. Sob round kurina rasta toh sob te ase de toh. Aro niche phale bi manu khan side side te na dukan khan khuli na eman bishi ase sabi. Aro etu khan toh hoile traditional laga dukan ase. Yate sip khan bana laga aro yate ghor chutu ekta bi banai na ase, ghor bi etu ase. Aro ki ki laga poila poila laga time te na traditional laga dress niche para opor tak sob pai jabo yate para na, matha para theng tak te sob pai jabo apni khan. Mokokchung town te na ase de, jaga bhal ase. Aro etia tu koile Wednesday bazar te ahina ase. To yate pura local local pai de apni khan para. Sai sabi pura local laga ase to. Eman bishi ase Wednesday bazar. Etu Pansanga pani khan aro yate phale bi sabi. Manu bishi ahina ase, manu bishi birai na. Ekdam rush. Olop thingi dikhi ase de, apni khan sai sabi sabi. Etu pura thon bi local ni ase, apni khan sabi. Eman bishi ase. Wow. Yate sob pai jabo apni khan para visit kurise koile na Wednesday every week. Hodai hapta te na Wednesday bazar aha laga ase etu khan na. Etia toh moikhan jai ase, din bhor berai berai na bi dukh pai jai ase, toh wapas ghor te jai ase toh. Ami khan sai thakibo koina hope kuri ase, aji la video enika interesting thakibo koina. Toh sai thakibi next video ami khan aro bi log kuribo. Toh aji la video eman hobo. Etia jai ase. Town pura enika ase, rasta eman bhal, sapha safi na. Pura enika dikhai na jabole ase, ghor opor tak moi dikhai dibo, apni khan sai thakibi. Etu guys, etu ghor pahunchise, jai kena ghor pahunchi na wapas ahise toh. Eman jun para sai ase, ami khan sa khan bishi thanks, thank you so much for watching. May God bless you.